90-мӗш ҫулсенче кӗр кӗрленӗ Шупашкарти «Савни» комедие курман ҫын сайра пуль. Икӗ ҫул каялла театра юратакансем Шупашкарти «Савни» 20 ҫул иртсен курса киленнӗччӗ. Ыран Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ каллех ҫак камитре вылякансене сцена ҫине кӑларать. Хальхинче пӗрремӗш хут Шупашкарти «Савни» сывпуллашать. Вӑл Шупашкарти «Савни» спектакль ярӑмӗн юлашки серийӗ пулӗ. 27 ҫул каялла Алексей Васильев режиссер пӗрремӗш хут Шупашкарти «Савни» камит лартать. Ҫӗнӗ варкӑш кӳнӗ спектакль ҫынсен кӑмӑлне кайнипех вӗсем Николай Сидоров драматургпа ҫак ярӑмри тата пилӗк спектакле куракан патне ҫитереҫҫӗ. Улттӑмӗшне кӑна миҫе 4 ҫул каялла эпӗ Шупашкарти «Савни» 20 ҫул иртсессӗн тесе эпир спектакль кӑларнӑччӗ. Халӗ ӗнтӗ ку пьесӑна илсе килсе парсассӑн ӗнтӗ, паллах, коллектив ман шутпа тӗрӗсех турӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, пӑнчӑ лартмалла-ҫке-ха ӗнтӗ. Ҫав унӑн тапхӑрӗ иртсе кайрӗ Шупашкарти савни. Анчах та Шупашкарти савни култарас, савӑнтарас темскер кӑна мар. Вӑл тӗллевӗ те пур, паллах ӗнтӗ, кашни ҫыннах чуна валли савӑнӑҫ кирлӗ. Юрри-ташши те пӗтӗмпех пур спектакльте. Анчах та кунта темле кирлӗ пек шухӑш тӗвӗ тӗвӗлени пур пирӗн спектакльте. Камитри тӗп сӑнарсен ӗҫӗ-хӗлӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче пуҫланать. Унтанпа нумай шыв-шур юхать. Тӗп геройсен пурнӑҫӗ, ял сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнать. Ҫтаппанпа Йӑкӑнат ҫемйисенче аслӑ ывӑлӗсем ҫара кайса килеҫҫӗ. Кӗҫӗннисем те Русланпа Илемпи ӳссе ҫитеҫҫӗ. Ах, тӳшеке тӳпкене пек тӳпкен. Мӗн, килӗшмерӗ-им? Ҫук. Тӗп геройсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Вӗсен ачисен шӑпи еплерех? Шупашкарти савни мӗншӗн сывпуллашма шут тытнӑ? Ыран камит курма килекенсем ҫак ыйтусене уҫӑмлатма пултарнине палӑртать те спектакле лартакан. Ӗҫлемесӗр нимӗн те пулмасть. Ӗҫлесе вӗсен хӑйсен пурнӑҫне улӑштарса яраҫҫӗ. Кирлӗ пек ҫул ҫине тӑратса ҫав ҫулпала пыраҫҫӗ вӗсем. Анчах та Йӑкӑнат шел пулин те, шел пулин те, хӑй вӑл чунӗпе ӑнланать ӗнтӗ тӗрӗс мар тунине те ӗнтӗ. Вот вӑл кӗрешӳ пулса иртет ҫынра. Вӑл мӑшӑрӗне те ӗнтӗ, вот вӑл мӑшӑрне ҫавӑн патне илсе ҫитерни, сывпуллашасси патне илсе ҫитерни ӗнтӗ. Шӑпах пирӗн спектакльте пуҫласа вӗҫне ҫитичченех мӗне пула, мӗне пула ҫавӑн пек пулса тухрӗ-ха? Мӗншӗн-ха вӑл мӑшӑрӗ унӑн пӑрахса каять вӑл? Паллах ӗнтӗ, ахаль кӑна пӑрахса каймасть унта, татах вӑрттӑнлӑхӗ пур. Александр Степанов ку спектаклӗн пур ярӑмӗнче те вылянӑ. Вӑл калӑплакан Йӑкӑнат пурнӑҫӗ те 1991 ҫулхипе танлаштарсан пачах урӑх. Ку спектакль, паллах, вӑл малтанхи серинченех пуҫласа ял теми, ялта пулса иртет йӑлт. Ялти ҫамрӑксем мӗнле паян пурӑнаҫҫӗ, ӗлӗкрех мӗнле пурӑннӑ, калӑпӑр, паянхи серине илес пулсан шӑп та паянхи куна илсе палӑртать ҫак спектакль. Ялта ҫамрӑксем мӗн тӑваҫҫӗ, мӗнле ӗҫлесе, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, укҫи-тенкине мӗнле тӑваҫҫӗ, укҫи-тенки ҫитсе пымасть. Вӑл пурне те паллӑ, ҫапла ҫав темӑна хускатнӑ пирки паянхи кун эп шутлатӑп, ял халӑхне пӑхма вӑл питӗ вырӑнлӑ. Тӗп сӑнарсенчен пӗрне вылякан артист куракансене интереслӗ самантсем пулассине палӑртать. Спектакле килекенсем ҫук пурнӑҫпа пурӑнакан мӗнле укҫа тума пултарнипе те паллашӗҫ. Мӗн пирки? Сан пирки, ман пирки, пирӗн юрату пирки. Атя, ой-я-я, кил лар. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Борис Андреев.